Tahukah kamu, dalam film Harley Quinn Birds of Prey, Some people have the Eiffel Tower. pada adegan yang memperlihatkan Harley Quinn membuat kartu namanya sendiri, jika diperhatikan ketika dia selesai menulis kartu namanya, terlihat di samping kanan kartu itu ada sebuah tulisan tercorek bertuliskan Lawrence J. Jenner. Jenner sendiri merupakan seorang lawyer atau pengacara sesungguhnya dalam kehidupan nyata, di mana selain menjadi lawyer dia merupakan mantan aktor yang pernah membintangi film berjudul Friday the 13 dan berperan sebagai karakter Sally dalam film tersebut. It's great.